Maailm muutub üha väiksemaks, lausa nii väikeseks, et mahub meile pihku. On täiesti tavaline, et me võime ühe päeva jooksul osta kleidi Inglismaalt, kingad Itaaliast ja kingade juurde sobiva koti Prantsusmaalt. Kui aga sinu teisest Euroopa Liidu liikmesriigist ostetud kaup või teenus ei vasta lubatule või ei jõuagi sinuni, siis on selleks loodud üle-euroopalised tarbijanõustamiskeskused ehk European Consumer Centers. Nende Eesti osakond asub Eesti tarbijakaitsaameti juures ja peamiseks ülesandeks on aidata tarbijatel lahendada piiriüleseid tarbijakaebusi. Saame sind aidata kui? Sul on probleeme mõnest Euroopa Liidu riigist, Norrast või Islandilt tehtud ostu ja tehinguga. Sinu ostutehing on tehtud eraisikuna ja müüjaks on ettevõtja. Sa oled juba võtnud kirjalikult ühendust tehingu teise poolega ja andnud talle võimaluse probleemi lahendamiseks. Kui see tehtud, võta ühendust ECC Eesti osakonnaga. Meie võtame omakorda ühendust vastava riigi ECC keskusega, kes püüab lahendada tekkinud probleemi kohapealse müüja ja sinu vahel. Leiame lahendusi koos. ECC.